Hi everybody, it's me, Reina. Hi, 皆様こんにちは、レイナです。Today, I'd like to share with you guys something I have found very interesting, surprising at the same time, a little worrisome about Tony's schooling in both English and Japanese because I don't want to put subtitles a little later on. Yes. 今日はね、皆様とね、トニーの学校でね、これ面白い、興味がある、驚き、でもこれやばいんじゃんとかっていうのがあるので、そのことについて皆様とお話ししたいと思います。そう、日本語と英語でね。As you all know, I'm pure Japanese. I was born and raised in Japan and I've never experienced anything like a kindergarten, elementary school, junior high school, or secondary school and stuff in Canada. So what I found very interesting or strange might be something it is normal or nothing strange in Canada. So this is just the Japanese Reina's point of view I'm going to be sharing. So don't be too judgmental, okay? Or if you find whatever I'm going to share with you are something normal or something strange in your country, and let me know in a comment, okay? Because this is a cultural topic, discussion topic that I'm sharing with you. で、今からね、お話しすることは、私がさ、もう純粋な日本人ですから、生まれも育ちも幼稚園も小学校も中学校もここも日本だから、そういうので、もしかしたら私だけが、日本人のレイナがおかしいと思ってることかもしれないから、この他の国の人たちにもね、聞いてるこの動画で、これが普通かなとも普通じゃないのかなっていうのを書いといてって言ってます。そう。Okay, let's start off with something that I found very, very strange and surprising and a little worrisome. では私が思ってる、興味深い、面白い、ちょっとやばいんじゃないっていうリストを上げていきたいと思います。Oh, by the way, the list is not in particular order. 別にこのオーダーは何かスペシャルなランキングではありませんので。1. No textbooks. 教科書がない。It was nothing surprising about this when he was in kindergarten, but when he started the first grade, I was so surprised that there was no textbooks. Yes, absolutely no textbooks to follow. 幼稚園の時にはね、そんなに教科書がないっていうことにはね、驚きは感じなかったんだけど、小学校1年生になってもさ、教科書がないっていうのはちょっとね、驚きだったよね。Yeah, and then in Japan, when I was in elementary school, first grade, I had this randoseru, the backpack, and it was filled with the textbooks, Japanese, mathematics, social studies, science, or whatever I was learning at the time, and with notebooks and pencil cases and everything in my randoseru, the backpack. Yeah, but Tony goes to school with an empty bag. What he has in his bag is lunchbox, a bottle of water, and a communication book, which I'm going to explain to you. I'll talk about it a little later. And whatever he feels like taking to school. Like last year was a Beyblade or some toys. Yeah, but there's no textbooks. Yeah, can you believe that? でね、教科書がないことはね、案外面白いんだけれども、何が何だかわかんないよね、私たち日本人からしてみたら。だって私たちちっちゃい時からもうランドセルの中にパンパンにさ、教科書入ってたでしょ。トニーはね、学校にね、カバン空っぽで行くわけ。で、カバンの中に何が入ってるかっつったらね、ランチでしょね。それから、水筒でしょ。それからね、コミュニケーションブックって後でお話しするんだけど、それでしょ。そんでおもちゃ持っていくわけ。そう、おもちゃ。What makes me worry about no textbooks at school is that I have no idea what he's learning, right? And I'm not sure what he is struggling with or he is great at, right? Because if there is a textbook and sometimes I go over with Tony, I could go over with Tony and say, hey, do you understand this and that and that, and then preview or review with Tony, right? But I cannot do it. So it's kind of interesting, but at the same time, I'm a little worried. だけどさ、母としてね、親として教科書がないと困るのは、ね、トニーが何を勉強してるのかがわからない。そして何に問題抱えてて、何が優れてるのかっていうのも一切わからないっていうのが私の中で問題なんだよね。じゃない？だってさ、そういうテキストを使うことで、一緒に復習したり予習とかしたりして、トニーの教育の過程とかを学べるのに、それが一切ないんだよねっていうのはちょっと恐ろしいなと思うんだわ。And it makes me wonder, without a standardized textbooks in a classroom, right? How can teacher teach? Because I've heard that teachers are complaining about how hard it is for them to teach kids, the class of like a 20 or whatever, and it's totally understandable because 20 kids have 20 different personality and such. But not having the textbooks actually make it even harder, no? Because if there's a standardized textbooks, basically everybody works on the same thing, and the teacher can teach
everything based on the textbooks. But when he was in grade 1 and 2, there was a kid who's still struggling counting up to 20 or whatever. And then there were some kids already efficient with plus and minuses, right? Addition and subtraction. And then they all stay in the same class and teacher has to teach. And that is really hard, isn't it? Yeah, I think having a textbook actually makes teacher's job easier, but I don't know what's happening, but there's no textbooks. そんで、別個でね、まだあるのが、私はね、トニーにね、早いうちからちょっと宿題とかをやらせてたんだけど、やっぱね、2年生ぐらいの時にあったよ。同じクラスにいるのに、ある生徒さんはまだ20とかをカウントするの、数えるのがまだ問題がある生徒さんがいるのにもかかわらず、別で何人かはもうなんていうの、算数の足し算引き算とかが全然問題なくできる子がいると。そういうね、もう生徒内でのレベルがすんごい違っちゃってんだよね。だってそりゃそうじゃんね。テキストがあればみんな同じレベルの同じ内容のことをするんだけれども、教科書がないからみんなバラバラなんだよね。そんで先生がやっぱ生徒を教えるのが難しいと。20人とかクラスにいたらそれはもちろんそうだよね。20人いれば20人違うパーソナリティがいるからそれは難しいわ。だけれどもさ、教科書があればさ、とりあえずスタンダードのことができるからもっと簡単になると思うんだけどね。なのに教科書がないんだわ。2. No homework. 宿題がない。As I said, Tony's already in 3rd grade. He never had homework before. The only thing that I can think of as a homework is that teacher basically recommended students to read every day for 20 minutes. That's all. もう言ったけどさ、トニー3年生なんだけど、未だにね、宿題が1回もないわけ。まあ宿題って、まああえて宿題なのかなって言えるのは、ね、1日20分本読みっていうね。But, the teacher doesn't ask us to sign it or anything. But I remember when I was in Japan, when I was in elementary school, every time I have to read out loud and then my mom have to check mark on this memo, reading log or whatever. Yeah, but here, there's nothing like that. So, I don't know how, teacher can keep track of how well the students are actually doing their homework. でもさ、日本にいた時私がね、の時には、声出して読むじゃない？そうしたらママがさ、こうチェックマークしてくれてたわけよ。それで先生がチェックするみたいな。そういうのもこっちないんだよね。だから、どうやってその20分きちんと宿題してるのかとかっていうのをチェックできるのかもわからないんだよね。So I asked him about homework. And he told me that there is in-class work time. He does this writing or a journal or like mathematic problems and stuff. And if some students cannot finish their assignment, then they have to take them home and then finish it. But luckily, according to Tony finished everything in class. That's why there is no homework for Tony. でね、トニーにね、一応ね、宿題の話を聞いてみたの。そしたらね、クラスでね、そういう作業をする時間があるんだって。ジャーナル書いたりとか、物書いたり、算数解いたりして。で、それでね、時間内でできなかった人はそれを持って帰って、宿題しなきゃいけないんだって。で、トニーはそれができてるから宿題がないとのことなんだわ。The current teacher Tony is having, he has 2 teachers, I'm going to explain to you a little later, that both of them don't believe in homework. So, they are saying that they are not going to give Tony a homework. And it's alright because I give him my own homework, but I'm not sure. で、トニーの今の先生は2人いるんだけど、まあ2人っていうのは後で話すんだけど、その2人もね、学校の宿題についてはね、そんなに思ってないから、やらないと。まあ私の場合は別にはそれはそれでいいわけよ。なんでかトニーね、自分でホームワークをさせてるからね。でも、どう思う？ 3. A split class. 違う学年がこう一緒ごたになってるっていうクラスね。Yeah, this is something that it doesn't happen often in Japan unless school itself is very, very small. But this school Tony is going to has enough students to make full classes, but they have a split classes. 日本だったらこういうことってそんなに起こらないでしょ？なんて本当に学年のクラスの人数が少なければその可能性はあるけれども、この学校はね、いっぱいね、生徒さんがいるの。なのにね、こういう2学年が一緒のクラスができるわけ。When Tony was in a first grade, he was placed in first grade and second grade split class. Half first grade and then half second grade. And right now, he is in third grade and he is in a 3 and 4 split class. And this is something that for Tony and for myself, it is working now because Tony is very comfortable hanging around with the older kids. And also, I think it is a good opportunity for Tony to learn what's happening with the 4th graders, right? So he can actually learn something that he might not be able to learn if he was placed in straight 3rd graders, right? Yeah, so it is good, but
At the same time, there was a little concern because this actually continued to number 4. トニーはね、1年生の時に2年生と1年生のスプリットクラスで、半分1年生、半分2年生で、今年3年生で、3年生と4年生の半々のクラスにいるんだけれども、トニーはね、基本的に年上の子といつも遊んでるから、このシチュエーションすごく最高なわけ。そんで、あともう一個ラッキーなのが、4年生でやることをさ、学べるチャンスってあるわけじゃない？これが3年生だけだったらないチャンスが、待ってるからとてもそれはいいことだと思うんだ。でもね、一個問題があってねっていうのはそれはね、4に続くの。じゃあ4続けていくよ。4. No teacher was arranged. 先生がいない。Yes, this was a very big headache when Tony was in a first grade because I was choked because there is a class but there is no teacher. そう、これがね、すごく大問題なわけ。だって学校クラスはあるのにさ、先生がいないんだよ。Because from September to December, there was a teacher, solid teacher. Okay, she is specialized in split class in 1 and 2 and planned to have a mat leave in January. When that happened, school didn't have anyone else even though school knew or school board knew that this lady, the teacher, from September to December was leaving.For mat leave, okay? So, in January, there was no teacher. っていうのがね、9月から12月まではきちんと先生一人いたわけ。でも、1月からもう、なんていうの産休を取るってことになってたから、分かってたわけじゃないその先生が12月で終わるっていうのは。なのに、1月からの分で全然アレンジされてなくて先生がいないと。And then in January, I think Tony had 3-4 different substitute. And then finally got someone in February. ね。で、そんで結局1月の間はずっともう3、4人がもうコロコロ変わって、先生が休んだら入ってくる緊急の先生みたいな感じでやってて。で、2月にやっと決まりました。Right? And then, stupid thing was, this teacher left to Toronto for Father's Day and then never came back to finish the rest of the year. そこでまた笑っちゃうのがね、Father's Day あるでしょ？父の日。その時にそのトロントの出身で、by the way, the teacher was from Toronto. でね、お父さんの父の日にトロント帰りました。そのまま戻らずっていうことがあって、あと残りのセメスターだよね、先生がいない状態で、またこうコロコロ先生が変わるっていうことが起こってね、これはちょっとね、いけないんじゃないのかなと思ったよね。どう思う？ 4A Job Share 仕事を分け合うっていうシステム。Yeah, the job share is something that I would never experience the heart of in Japan either. So I was like, oh, what is this? What it is 2 teachers share a week. Monday and Tuesday, teacher A teaches the kids, and then a Wednesday, Thursday, Friday, or whatever the other teacher teaches. So that's fine, right? But for this year, Tony has this as job sharing teachers.There was a solid teacher arranged for Monday and Tuesday, but for the first month, there was not a solid teacher for Wednesday and Thursday and Fridays. Is that so difficult to arrange a teacher before the actual school semester starts? I don't understand it. Do you? どうやって説明したらいいだろうか？先生が2人いるんだよね。で、その1週間に2人の先生が分け合って仕事するっていう。例えば、月曜日と火曜日がある先生で、水木金が誰々みたいな感じで、シェアをするっていうシステムがそのジョブシェアっていうんだけど、ね、ここで笑っちゃったのが、月曜日とね、火曜日の先生は来ましたの。今、トニーが3年生になってね。なのに、初めの1ヶ月間はね、やっぱり水木金が決まってなかったっていう。そんなにさ、学校が始まる前に先生を雇うっていうのは難しいのかなとかって疑問に思っちゃうんだよね。I know some of you might be thinking that I am just whining and complaining about a Canadian system, right? No, I'm not complaining. 中にはね、私がカナダのね、教育のシステムのことで文句ばっか言ってるとか思うかもしれないけど、違うのよ。I have received a comment like that a while back. And then, I learned from that comment. And this person actually suggested to me that it is a good idea to end the video with a great note. So that's what I'm gonna do now. そんでね、昔にね、こういう感じのことを話したらね、アドバイスをもらったことがあるの、コメントで、もう文句ばっか言ってんじゃねえみたいな。でもね、その代わりね、終わる時にね、いいことを話したらそれでいいんだよっていうお話をもらったので、それをね、終わる前にシェアしたいと思います。So, what's so great about Canadian education or Tony's school? では、トニーの学校で何が素晴らしいかっていうとね、1. Family Day Friday. 金曜毎週家族の日。Yeah, this Family Day Friday is pretty awesome. Now, Tony is in 3rd grade, so there is no more Family Day Friday. But when he was in kindergarten, 1st grade, and 2nd grade,
every Friday I could get into the classroom with Tony and spend about first 30 minutes or so reading whatever the book he chose.Yeah. そう、このね、ファミリーデーフライデーは最高なわけ。今ね、3年生になったからもうなくなっちゃったんだけど、幼稚園1年生、2年生っていうのは毎週金曜日にね、トニーと一緒に中に入ってって、初めの30分ぐらい本を読んだりできるんだよね。I personally think that Tony was very lucky because I was always available for Friday morning to be with him for the family day Friday, but of course some kids are not that fortunate, right? Because parents are working and then there's no parents to be in the family day Friday. So, I was actually reading books with those kids that there was no parent with them and I could get to know them. And that is the great thing about this family day Friday. Of course, spending time with Tony is great, but more so for me was getting to know his classmate was a fun thing to do.私は個人的にトニーはすごくラッキーだったと思うわけ。なんでかって言ったら金曜日私が時間があるから毎週行ってあげられると。だけれどもやっぱり中にはそういうふうなラッキーな子じゃなくてほらご両親がね、共働きの子とかもいるわけじゃない？で、そういう時っていうのはやっぱその子供たちって親がいないと。だからね、そういう時はもう他の親と一緒に子供たちが本を読むってことになるわけ。だから私が一緒に他のこと読んでてねって。それって最高なわけよ。なんでかって言ったらトニーと一緒にいられるのはいいよ。だけど、他のね、クラスメートをね、知ることができるっていうのが私にはすごく最高で楽しくって、その本読んだりとか絡んだりとかしてるとね。じゃないだってそういうチャンスってないでしょ？ Yeah, and then I could actually see Tony, hanging around and interacting with other students or classmates so that I actually know who he is comfortable with and how he is interacting with other kids. So, yeah, Family Day Friday is awesome. Much better than 参観日だぜ。Sorry, 参観日 was in Japanese, eh? But 参観日 is something that Japanese have. Like once a year or so, the parents are allowed to go into the classroom and see how kids are learning. And also how teachers are teaching their kids. Yeah. でそれプラスあとトニーがどうやって他のクラスメートの子と仲良くしてるのかとか対応してるのかとか誰が友達なのかっていうのもわかるから本当に参観日よりねこの Family Day Friday はね最高だよ。2. In-class volunteers. So, クラスの中でのボランティア。When kids are little and there are some art activity or some sort of activities and then, one teacher or two teachers are not enough to support every kid, right? So, parents are called in as a volunteer and then help kids make something or do something. Again, that's the time, I could get to know Tony's classmates and it's a really great time. And then also, I can see what kind of activities are held at school or in a class and that's really fun too. 子供たちがちっちゃいとさ、やっぱ先生一人二人だったらさ、できないことってあるじゃない？サポートできないことって。だから保護者の人が呼ばれて、ボランティアをすることになるのね。子供の手伝いとかしたりとか。またこういう時もさ、他のクラスメートのことを知れるから最高なわけよ。とってもね、いい感じ。私はこういうのが大好きだわ。日本でももっと取り入れたらいいと思う。図工の時間とかにね、来て、みたいな。いいと思うんだけど、どうかな？できるかな？できないのかな？Communication book. So, communication book. There is a book we use. It's actually a calendar. And the teacher and the parents also can communicate through that book. And then keep track of what kind of activities are happening tomorrow and what the kids has been doing and read 20 minutes a day kind of thing on it. Whenever the little concern you have, it's not big of a deal like contacting directly on an email or a phone. Just make a memo and then let the teacher know what's happening with Tony and stuff. And that's actually a very good communication tool with the teacher. So, communication book. そう、いわゆるね、カレンダーみたいなもんなんだよね。子供たちが明日イベントがこういうのがありますよとか、自分がちょっとした、心配事があったら、ちょっと先生にメモしとくみたいな。わざわざこう、E メールをとか電話してとかって話すようなことじゃないことでも、さらって先生とコミュニケーションが取れるから、とてもいい感じで先生とのやりとりができていいなと思う。そういうのって今日本ではあるの？ There. These are the things that I found very interesting, surprising, and worrisome, and amazing about Tony's school. Yeah, do you have anything you agree with me? Or is something that you have experienced, something very fun or it's something that doesn't make any sense to you? If so, please share with me down below, okay?どうだった？これがね、私のね、トリの学校に対する面白いんじゃん、不思議なんじゃん、おかしいんじゃんっていうリストですが、もし、私もそういう経験あるよとか、うちはこんなことがあったよとかっていうのがありましたら、下に
コメントで書き入れちゃってください because it is really fun to share our experience, right? And then we can learn from each other's experience and have a little bit of blast in a comment section. So please be open and feel free to leave a comment because I read every single comment. I try to respond to every single comment as much as I can. Okay?こういうのって面白いじゃんね。コメントでさ、いろんなことをこう、なんていうの、シェアできたりとかするのって。だから何にも気にしない。どんどん書いちゃってください。私全部読んでますし、できる限りほんと全部にリスポンスとかお返事をしようと思ってますので、よろしくお願いします。I hope you found this video interesting and fun to talk about.Yeah, so thanks for watching. But before you go, please don't forget to subscribe and turn the notification bell on for the new video, okay? And I'm going to be doing a guerrilla, correct? Live show. この動画とトピックが面白かったと思ってもらえたら嬉しいです。で、バイバイの前に登録するの忘れないでね。そして、なんて言うんだっけ、お知らせベルっていうの通知ベルを押すの忘れないようにねっていうのが、ゲリラ生配信をね、する予定です。Oops, it got too long. But anyways, thanks for watching and I'll talk to you soon, okay? Bye! 長くなってしまった。ということで、今日は見てくれてありがとうね。レイナでした。またね。バイバイ。